Sampai sini dulu informasi Cik Nak pasal untuk mendapatkan SIM atau lesen mobil di Malaysia. Macam ni, kalau ada salah dan silap mohon dimaafkan ya. Biasalah orang sebagai manusia biasa selalu punya salah. Jangan dikecam sudah. Nah, tegur. Pasal Cik Nak pun dah lama tak belajar ni. Ini buku Cik Nak, ini pengalaman Cik Nak je selama di Malaysia belajar untuk mendapatkan lesen mobil. Dan kita kongsi bersama-sama. Assalamualaikum kawan-kawan, jumpa lagi dengan saya Cik Nak. Semoga kawan-kawan sihat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Di video kali ini Cik nak cerita perbezaan antara Indonesia Malaysia bila kita nak dapatkan SIM mobil, atau dekat Indonesia SIM mobil kalau dekat Malaysia lesen kereta. Di Malaysia, kalau kita mau ambil lesen atau SIM mobil, kita kena hadir kursus dulu, kursus teori, dengan ceramah lah dalam dekat tempat, banyak tempat kan di sini ada tempat untuk belajar mobil, mendengar ceramah cara-cara undang-undang dia, undang-undang cara-cara membawa mobil macam mana, diajar macam mana tukar mobil bila tayar tu pecah di tengah jalan, apa semua segala macam dalam masa dalam setengah hari lah. Kursus itu nanti pihak pengurusan SIM tu akan bagi waktu lagi untuk kita hadir ujian teori. Ujian dia akan dibagi buku macam ni. Dia akan bagi ujian macam ni untuk ujian komputer. Kalau motor ni soalan dia tak banyak, kereta, undang-undang kereta yang banyak. Dia akan dibagi macam ni. Bila dah lulus ujian ni, ujian komputer ni, kita jawab, dibagi soalan, cara-cara macam mana kalau kereta mau belok ke sana, dari sebelah sana sepatutnya yang perlu kita jalan yang mana satu dulu, macam itulah. Banyak dia akan dibagi panduan macam ni. Kita sebelum kita ujian, kita kena study, belajar buku dalam buku yang pihak kelas memandu ni kasih. Jadi bila kita ujian tu lulus, insya-Allah kita akan dapat lesen L. Bila kita lesen S, baru kita start belajar cara-cara membawa mobil. Bila udah start kita belajar membawa mobil, kita akan belajar di parking, kita akan diajar lalu jalan besar, jalan raya tu macam tu selama ada masa, ada tempoh dia dalam 15, kena cukupkan waktu dalam, kalau tak salah dalam berapa sisi macam itulah Cik Nak sudah tak ingat, sudah lupa. Bila sudah cukup, kita baru dah cukup tu kita ujian GPJ, Jabatan Jalan Raya tu. Dia akan test kita macam mana jalan kita, adakah sudah lulus sesuai dengan prosedur persyaratan. Bila sudah okey, baru kita akan dapat lesen P untuk percubaan ni.
Memang pengalaman cik nak belajar bawa mobil di sini lagi di Malaysia lagi ketat lah dari di Indonesia. Dulu ya, cik nak pasal sudah di Malaysia lama 20 tahun. Dulu cik nak belajar mobil di Indonesia, daftar, bagi duit, deposit, lepas tu terus diajar basic bawa mobil. Tak adalah suruh belajar teori macam mana sekarang ni. Tapi sekarang Allahuakbar di sana proses dia gimana. Cik nak sudah lama tak tahu dah lama tak tinggalkan Indonesia, jadi cik nak dah lupa sistem dia dekat Malaysia. Kalau kita mau belajar mobil atau kereta, dia samalah seperti di macam dekat luar negara seperti Kanada, Euro, apa semua sama. Memang dia akan ikut undang-undang dia kena kita daftar ujian dulu, ujian tertulis apa, dah lulus baru kita akan proses belajar mendapatkan lesen. Bila kita ujian tu tak lulus, gagal, kena ulang sekali lagi, kena bayar denda RM50. Sampai selagi belum lulus tak dapat proses belajar memandu, tak dapat lesen P macam ini. Memang okey kawan-kawan, pasal cik nak dulu belajar bawa mobil di sini, yang cik nak paling takut bila ujian naik bukit. Bila naik bukit, kereta mobil dia kena manual kan. Kalau sudah naik, kena apa tu, suruh pihak GBJ akan tarik handbrake, lepas tu suruh lepas, naik. Bila turun, losu ke bawah ni, turun balik mobil tu, out lah, kena berhenti. Sampai di situlah kita belajar. Gagal lah tu. Lepas tu lagi jalan dekat atas jalan besar tu kan yang banyak lori, mobil-mobil, kita baru permulaan belajar pasti takut kan. Sebelah ni di samping ada pihak GBJ, jadi kena tengok perhati. Salah dia takkan bagi tahu, dia tulis je. Jadi memang takut lah. Belajar parking pun macam tu. Parking, cik nak paling takut parking ke belakang, reverse belakang. Cik nak memang paling takut dulu belajar. Bila salah parking, tiang-tiang besi untuk belajar parking tu akan jatuh, kena langgar tang. Itulah memang susah proses nak belajar mobil. Belajar nyetir dekat pengalaman cik nak di Malaysia. Dekat Malaysia kawan-kawan, belajar motor sekurang-kurangnya umur 16 tahun. Macam tu budak sekolah menengah atau SMA kan biasa dekat Indonesia sudah pergi sekolah naik mobil apa gitu kan. Di Malaysia tak boleh. Naik motor pun lebih baik umur 16 tahun tu kena sudah ada lesen motor. Kalau tak ada lesen, kalau macam ada aksiden kan, orang tua yang akan susah, kena yang salah disalahkan pihak orang tua. Jadi cik nak pun tak galakkan anak cik nak tu naik motor suka-suka kat sini. Kalau dekat kampung-kampung gini, masuk kampung tak apa, tapi biasa kalau di jalan besar memang cik nak tak kasih. Tapi kalau udah umur 18 tahun, kita belajar motor sekali package dengan mobil boleh. Pasal kita sekali nak pergi kursus dia malas banyak kali kan, untuk satu kali gini kan. Jadi mudah belajar motor. Terus belajar mobil sekali itu akan menjimatkan waktu dan masa. Ialah waktu dan masa sama je kan, menjimatkan waktu, dan itu pun akan menjimatkan kos jugalah. Itu kebanyakan di Malaysia kalau nak ambil lesen motor sekali dengan lesen kereta umur 18 tahun tu sudah boleh lah. Kalau ambil lesen motor sekali kereta. Tapi kalau 16 tahun tu kebanyakan budak-budak ambil lesen motor dulu. Kalau naik motor masih boleh, pergi sekolah SMA naik motor je. Tapi kalau sekolah SMA tak. Memang jarang-jarang sekali anak-anak di Malaysia
macam sekolah SMA atau sekolah menengah atas tu pergi sekolah naik mobil. Memang selagi tak ada lesen memang tak ada yang berani bawa mobil suka-suka lah. Kecuali sudah ada lesen, lulus ni pun ambil masa 2 tahun. Ini kalau lulus tukar, kita kalau dapat lesen pun dapat P ni pun dalam waktu 2 tahun baru tukar. Macam inilah. Kalau dah lulus, di mobil akan tampal kita kena beli tanda gini. Kalau kita budak belajar naik motor, baru dapat lesen, ni L dulu, baru P, dia ikut procedure step by step macam tu. Bila sudah dapat, kita akan dapat lesen ni. Cik Nak alhamdulillah dah berapa tahun ni. Cik Nak dah tukar SIM tu biasa berapa tahun, 3 tahun sekali boleh ikutlah. Kita kalau dah habis tamat tempoh, kita wajib renew lesen ni. Kalau tak salah 1 tahun RM30. Dan ni Cik Nak dah ada lesen ni selama berapa tahun, dekat 20 tahun lah Cik Nak bawa mobil. Dan inilah peraturan dia pun dah lama masa Cik Nak belajar dulu dan sekarang pun sudah lain lah. Cuma memang proses cara pembelajaran dia, teori dia memang dia akan dibagi buku macam ni. Dulu buku dia kuning macam tu lah masa Cik Nak belajar. Di sini dia akan macam ni semua. Ada cara-cara dia, jadi mudah untuk kita belajar. Cara belajar motor, cara belajar mobil. Di sini pun dibagi tahu kalau naik motor kan, macam mana motor rosak tengah jalan, tukar ban dia, apa semua ada di dalam buku macam ni. Ni buku ni anak Cik Nak, bukan anak Cik Nak, dia dalam proses belajar motor dan mobil. Pasal dia umur dia, anak Cik Nak dah 19 tahun. Macam ni kawan-kawan. Di sini banyaklah buku-buku kita perlu study kalau kita mau ujian. Sampai sini dulu informasi Cik Nak pasal untuk mendapatkan SIM atau lesen mobil di Malaysia. Macam ni, kalau ada salah dan silap mohon dimaafkan ya. Biasalah orang sebagai manusia biasa selalu punya salah. Jangan dikecam sudah. Tegur. Pasal Cik Nak pun dah lama tak belajar ni. Ini buku Cik Nak, ini pengalaman Cik Nak je selama di Malaysia belajar untuk mendapatkan lesen mobil. Dan kita kongsi bersama-sama. Ya kawan-kawan yang dari Indonesia, kalau mau tinggal di Malaysia, kalau mau belajar ambil lesen, ambil SIM mobil, dia persyaratan dia nggak banyak kawan-kawan. Kalau kita ada pasport boleh, dan mungkin cah dia lagi mahal sikit lah, itulah. Jadi apa-apa kita perlu patuhi undang-undang, jangan ikut main reda je kan. Okey, jumpa lagi. Like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi.